لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام والرحمة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Dersa me îro tefsîra Keşşaf sûreyê El-Haqqe ayeta 20 38 30 43 heta dawiyê înşallah Xuda miyeser bike. Xaliqê me, Rabbê me yê ku her tiştê me ji wî ye, Qur'anê xwe, kelamê xwe yê qedîm ji me re, fehma wî, emelkirina pê ji me re, ji misilmana re, ji ehlê me re bike nesîb, hakimiyeta wê ji me re bike nesîb, me heta huzûra xwe bi Qur'anê bibe huzûra xwe ya Rabbî. Mutabaata sunnetê xwe, sunnetê Resûlê xwe neqil. Di vê ayetê kerîme de Xaliqê alemê lam zaîde ye. Fela uqsimu bima tubsirûne ve ma la tubsirûn innehu leqewlu rasûlin kerîm ve ma huwe biqewli şair qelîlen ma tu'minûn ve la biqewli kahin qelîlen ma tezekkerûn tenzîlun min rabbil alemîn. Uqsimu bima tubsirûn ve ma la tubsirûn. Qesem bi tiştê ku hûn dibînin û hê ku hûn nabînin. Yanî qesem bi her tiştî. Her tişt daxilê di binê qesemê de. Qesem bi her tiştî û ya bi xaliqê her tiştî qesem. Innehu evê Qur'ana hanê leqewlu rasûlin kerîmî. Gotina Rasûlekî ku kerameta wî li cem Xweda, değera wî, qîmeta wî li cem Xweda heye ku ew Rasûl ji terefê Xwedayê xwe re teblîg dike, yanî teblîga emrê Xwedayê xwe dike gotina xwe. Ve ma huwe biqewlî şair. Ve ma huwe nîne ev Qur'ana hanêka biqewlî şair ku qewlê şair be nîne. Qelîlen ma tezekkerûn yanî ku hûn qet tezekkur û tefekkur û tesewwurê nakin û hindik hindik dikin yanî mana wî yanî qet hûn nakin. Qet düşünca ku çi benzeriyeta wî ê ku teblîg dike ku Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam e ti ti eleqedara wî bi şairiyetê û şi'rê tune û vî kelamê hanêka jî ti benzerê şi'ra nabe çimkî ev kelam di seriya taqeta tamamê mexlûqa beşeriyetê de ye, mexlûqa de ye keskî ku tiştê wa bîne bigihîne hevdû tune. Seyda ew qelîlen mef'ûlê tezekkerûnê ye ne wisa? Tezekkerûne qelîlen Seyda ama tabî kî ku ew e yanî tu mana kî jê re nîne yanî qet yanî qelîlen ma tezekkur û hindik tezekkur yanî ew qet tezekkur nake. Ya tamam ez wî fehm dikim dikim. Yanî tezekkerûne tezekkuren qelîlen ma. Mef'ûlû mutlaq e Seyda mef'ûlû mutlaq. Mef'ûlû bihî nîne? Wela biqewlî kahin ê ku ji xeybê xeber didin ew jî kelîmekî ji wir tîne yekî ji wir tîne ji hezar hebî yek ya rast dertê ya yek dernayê û ev Quran ne gotina wan e. Wela biqewlî kahin qelîlen ma tezekkerûn yanî hindik tezekkur dikin tezekkurekî qelîl yanî ku hûn tezekkura ku qewlê kahinê nine hûn düşünca wê derê nabin yanî ku tu benzeriyet kî tê tune kî ilişkîkî eleqedar kî benzerlî kî tê tune yanî Quran tamamîlen rast e heq e doğrî ye ne gotinê kahin a ne gotinê şair a di wan de ku tamamî rast bin tiştî wisa di wan de tune ye. Tenzîlun min Rabbil alemîn evê Quran a yanî huwe Quran tenzîlun min Rabbil alemîn nazilbûna ji teref Xaliqê Rabbê alemê de ye ê ku alemê terbiye dike a ji terefê wî de ev Quran nazil bûye. Piştî ku ji terefê wî de nazil bûye gotina we ya ku qewlê şair û qewlê kahinê. Ev ya nika sadece hûn uydurme dikin, hûn îftîra dikin ne were ye. Peki ayetê kerîme Huve uqsimu bima tubsirun ve ma la tubsirun iqsamun bil eşyai kulliha Qesema bi temamê tişta ye. Ma tubsirun ya zatî yanî ya tişt mer dibîne ya mer nabîne. We ya îmkana dîtinê heye we ya îmkana dîtinê tune ye. Qabiliyeta mejdîtina wê re heye, qabiliyeta mejdîtina wê re tune ye. Ew e. Ala şumûlî wel îhatetî ser şumûla eşya li ser û îhate her tiştî dike yanî ku xwe rê bi her tiştî sond xwe. Çima ev yanî ka eqsamin bil eşyai ala şumûlî wel îhatetî ye? Li'enneha eşya la texrucu min qismeyn. Ji du qisma eşya dernayê. Mubsarun we geyru mubsarîn. Yan tê dîtinê be bi çava yan nayê dîtin. Weqîle, Ed-dunya wel-axîretu ma tubsirûn dunya we ma la tubsirûn axîre. We ya el-ecsamu wel-erwahu, cism ma tubsirûne erwah ma la tubsirûn. El-însu wel-cinnu, îns ma tubsirûne el-cinn ma la tubsirûne we ya melaîket, ew jî ma la tubsirûne ya kêm tişt e. Wel-xelqu wel-xaliqu, ma tubsirûne xelq ma la tubsirûne xaliq. Wen-ni'amu-zahîretu, ni'emê zahîre ma tubsirûne wen-ni'amul-batîletu ma la tubsirûne. De uqsimu bi kullil-eşyai inne hazel-Qur'ane, A vê Qur'ana ku nazilê li ser Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam pêxemberê me bîye, Leqewlu resûlin kerîm yeqûlû ve yetekellemu bî, dibêje vê Qur'anê, xeber bi vê Qur'anê dide, Ela wechi rîsaletî minallah, min indillah, li ser wecê teblîxa ji terefê Xwedê Teala da. Û yanî ev Qur'an teblîxa û Pêxember aleyhî selatu weselam ve ye, yanî ji teref Xwedê de ji wî re hatiye, ew jî teref teblîx dike ji terefê Xwedê de, kelamê Xwedê ye ji mexlûqê Xweda re, ji însana re, ji cinna re teblîx dike. Seyda, Leqewlû kir mana yeqûlû. Çawa te diye cana fiil dikeve quwa masderê, cana vir de jî masder ketiye quwa fiil. Ha? Qewl, qale, yeqûlu, qewl, tiştê ku di pey de bê yanî masder e. Masder jî zatê tê hewkirinê, fail diçe hesrê, mef'ûl dere hesrê, carna her du jî derine hesrê. Leqewlu resûlî zatê hate îdafekirinê bi bal failê xwe va, yanî qewlê resûl e yanî yeqûlu resûl. Yanî resûl bi mana fail e. Ve yetekellemu bi ala wechi risalet. Ve ma huwe bi qewlî şairîn ve la kahinîn. Ev Quran qewlê resûl e, ne qewlê şair e û ne qewlê kahin e. Kema teddeûne wekî ku hûn dawa dikin, hûn dibên qewlê şaira ye, qewlê kahina ye, ne bûya wa ye. Îca ku dibê qelîlen ma tezekkerûne û we qelîlen di ayetê kerîme de qelîlen ma tezekkerûne û qelîlen ma tu'minûne. Ev qelîlen di her dî cîye de ji ku zikir kiriye dibê wel qilletu fî ma'nel adem. Xillet di mana tunebûnê de ye. Manayê çi ye îca? Ey la tu'minûne we la tetezekkerûne. Ne ku yanî hûn hindik tezekkur û hindik hûn îman tînin. Yanî ne hûn îman tînin û ne hûn jî hûn tezekkur dikin. Wel mana, Ma ekferakum we ma exfelekum. Yanî ew şeyekî ecîb e ku we kiriye kufrê û tiştekî ecayîb e ku we kiriye xafil, ev Qur'ana ku kelamê Xweda ye benzemîşî ne şi'ra dibe û ne benzemîşî kehaneta dibe, win bînin, rabin, ji Xwedî wî re şair û kahin bibêjin û ji Qur'ana mubîn re jî bibêjin kî qewlê şair û qewlê kahinê ye, ev ya nika tiştê ku kiriye xefletê û tiştê ku we kiriye kufrê, ev ya tiştekî ecayîb e. Benzeriyet tune ye. Tenzîlun huwe tenzîlun. Îşaret kî ku tenzîlun min Rabbil alemîn e. Xebere ji pêşî mubtedakî mehzûf be ku huwe ye. De îca tenzîlun ne huwe tenzîlun ji bo ecrê çi? Xwedê Teala nazil kiriye beyanen ya huwe tenzîlun beyanen liennehu qewlu resûlin nuzile aleyhi min Rabbil alemîne yanî ku dike ev tenzîlun min Rabb innehu leqewlu resûlin kerîm û ku dibê tenzîlun min Rabbil alemîn dike xeberê mutlakî mehzûf cumle dike mustenefe dike çi dike beyan ji bo çi ra? Ji bo eclê beyana ji gotina wî ku gotiye qewl û resûlîn kerîmîn a teqwiya wê de dike, beyana wê derê dike. Ji bo beyana wê derê, ji bo eclê beyana wê. Cumle muste'enefe be di beyanê de daha belîg e. Îstînafe beyana wê derê dike. Li'ennehu qewlu beyanen li'ennehu beyana ji bo ku viya qewl û resûlîn Nuzile aleyhî, gotina Resûlekî ye ku nazil bîye li ser wî Resûlî, de nazil bîye ev vê qewla min Rebbil Alemîn e, ji Xaliqê alemê de nazil bîye. We qere evis semal, tenzîlun nexwendiye tenzîlen bi nesbê xwendiye. Ey nuzile tenzîlen wê gavê dibe mef'ûl-û mutleq ji pêş fêlekî muqedder re ku nuzile tenzîlen e. Ew fêla muqedder ku nuzile ye. We qîle, evî qîlekî zeîf e. Loma ku Apo Zimexşerî rehma Xweda lê be bi qîlê jî tebîr daye. Ya Rabbî tu ciyê wî meqamê wî bi cennetekî mezin ciyê xweş bikî. Em ji îlmê wî heta niha ev çend sal e em jê menfîetê dibînin. Tu ji ber me ve tu xêrekî mezin bidî kê ya Rabbî. Amîn. Weqîle er-Resûlul Kerîm huwe Cibrîl aleyhîsselam. Resûlê Kerîm Cibrîl e. Îca we qewlu we ma huwe biqewlî şairîn, avê ku we ma huwe biqewlî kahinîn, ev ya delîlun ala ennehu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem Resûl ne Cibrîl e, Resûl Muhammed aleyhî selatu ve selam e. Çima? Liennel ma'na ala îsbatî ennehu ev Quran ennehu Resûlun la şairun ve la kahin. Ê ku ev Quran nazilê ser dibe ew Resûl e ne şair û kahin e. Ê wana ti eleqeda Cibrîl û bi kehanetê û bi şairiyetê ne wesf bikin eleqedar tune. Ê o halde Resûlin dibe de Hezretî Muhammed Aleyhî selatu we selam al û eshabî wî be ne ku Cibraîl aleyhî selam be. Seyda Belê. Seyda ew qelîlen ma dibêje ya. Belê Seyda. Ew ma ew terkîba xwe de çi ye? Seyda ew ma. Ma di tê bîra we di helê de behsa mayê dike, qelîlen ma tezekkerûn. Yanî tezekkerûne qelîlen ma yanî yanî mayê qelîlen ma tezek mayê nekîre ye dengê min tê te ji bûna teqlîlê re ye yanî tezkurûne zikren qelîlen Û mef'ûle ji pêş çi ba? Mef'ûlê ji pêş tezkirûne. Seyda ew malê mayê nekîreyê mewsûfe ye herhalde. Welew teqewwele aleyna. Dibe ku mayê zayîde be jî. Wela mayê nekîre tî ji min re Nekîre tu weş weş qelîlenê ji xwe hatiye zanîn Seyda ma ew ê çima hêna ew ê were. Qelîlen qilet ji qelîlenê tê zanînê. Ya bi mayê jî ku weyne sêda qileta wî diha qelîl dike heta ku epo ji maşê dike edem ya. Ê ji xwe ziyade ye we ji bo ziyade yanî eslê manayê jê re tune ye feqet tekîda manayê dike, teqwiya manayê dike. Teqwiya manayê dike. Esabekumullah al xeyr. Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl. Seyda, efwen. وانتصب قليلا في الموضعين على الصفة لمصدر محذوف بدلا عليه أو لفردا قليلا ما تذكرون قليلا ما تؤمنون دبجيا وما مزيدة للتأكيد كقول حاتم الطائي قليلا ما به يحملنكم وارث إذا نال مما كنت تجمع أو. Belê zoran. Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl. Eger teqewwele aleyna. Eger ew uydurme bike di eleyhê me de ba'del eqawîl hîn gotina. Uydurme bike ji ber xwe ve çêke. El-iyazu billah. Leexedna minhu em ê bigirin ji wî yê ku teqewwele aleyna em ê bigirin jî exedna û em ê bigirin leexedna minhu exedna û minhu yanî exedna em ê bigirin jê bil yemînî yanî exedna û bil yemîn em ê wî bigirin bîn jî întîqam em ê jê bistînin bi yemînê em ê wî bigirin bi rastê em ê wî bigirin yanî ku em ê bi rastê wî bigirin. Em ê rastî wî bikin ji bona ku em şûrê me bibîne, em li pêş. Azayê en qîmetlî di wextê qewetê de milê rastê ye loma wisa jê re dibe. Sêda yanî wexta ku meriv bi rastê dêkî rastê digire kilît destê merivê rastê de ye ku meriv bi rastê meqtûlê digire meriv şûr nîşanî de li stiyê wî dixe. Yanî em tiştê qewetlî wirê loma wirê. Leaxedna mînû bilyemîn thumma leqeta'na mînû em ê jê kirin el wetîne şa damariya wî jî em ê jê kirin yanî ew damara ku dara qelb xweynê axtarmîş dike li bedenê em ê wêya jê kirin ku ew ya jê be derhal mirine. Fema minkum min ehedin anhu hacizin, fema minkum û nîne ji we min ehedin yanî fema ehedun minkum hacizîne anhu yekî ku ji we ku bibe engel ji ku em wî bigirin bi yemînê û em damara şa damariya wî jê kin ku yek ji we bibe engel, keskî ji we bibe engel tune ye, nikare kes. Lê ew di wê de seyda ew mîn ehedîn mînê zayde mubteda ye mînkum xeber e enhu jî muteleqê xwe hacizîne ve digire texmîna. Wellahî seyda hema di vir de mayê li gorî hîcaziya be min zayîde be ehedun îsmê mayê be ondan sonra hacizîne ev ya li gorî temîmiya wa kirine yanî hacizîne kirine sîfetê ehedinê û li gorî ehedinê ku mecûrê bi minê ye Li gorî eraba wî hatiye. Belê Seyda. Ve innehu ev Quran letezkiretun lilmuttekîn ji bo însanê ku ehlê teqwayê be ji wan re tezkîre ye. Her tiştî bi bîra wan dixe, riya misteqîm nîşanê wan dide, riya ku Xweda pê razî bibe bigihîje însan rîdaa Xwedê meriv pê digihîje. Ve inna muheqqeq em Xweda dibê lena'lemu em dizanin kî enne minkum yanî hene ji we mukezzibîne ê ku ew ê tekzîba bi Quranê bikin ew ê ji we hebin çê bibin yanî. Ve innehu ev ê Quranê lehasretun alel kafirîne ew ê bibe hesret, keder, li ser wan kafirê ku îmanê bi Quranê nayînin. Yanî em mînkum seyda fema mînkum û we enne mînkum mukezibîn. Ew xîtab bi muşrika re ye ya bi mumina re ye? Walla we enne eviya we inna lena'lemu enne mînkum yanî di pêşiyê de fema mînkum mîn ehedîn eno hacizîn e yanî ji nasa dibêje ji însana. Û enna ne'lemu enne minkum ji nasa mukezzibîne, ji nasa tu bêjî û ku minkum ji we musulmana yanî elametê ku ew ê hinkî ji we vegerin bi bal kufrê ve ew ya îşaretê bal wî awayî ve jî dibe yanî. Seyda ji xwe ma fayda umûmê dide îja û min ziyada min ê jî umûme umûme qatî ye. Yanî tu tu însanek î yanî tu însan. A ewil yanî kesî nikine kesî ku bibe engel ku em ê pê ewa bikin kesî ku bibe engel tune ye. Kî dibe bira bibe yanî. Û îca we enna lena'lemu enne minkum mukezzibîne yanî ew ê hinkî ji we demekî ji dîn derên manayî dibe yanî. We innehu lehasretun alel kafirîn we innehu Quran leheqqul yeqîn. Quran heqqul yeqîn e yanî yeqîniya heqekî ku yeqînî ye yanî ku tu şibhe, şek, tiştî ku teterruqê bike bi va lê va tiştekî tune ye. Yani heqa heqekî saf e, sade heq e. Sade heq e. Heqekî bi xwe ye. Hequl yeqîn. Heq eynel yeqîn hequl yeqîn. Yani yeqîniya heq heqa heqekî yeqînî ye yani tu şibhe û şek tê tune ye. Fesebbih bîsmi rabbikel azîm Tesbîha bi navê Rebbê xwe yê mezin tesbîha bide. Yani awê awê ku seyda divê îdafa sîfetê bal mewsûfê ve ye. Kî ya seyda? Yani yeqîn mewsûf e heq sîfet e. Ve innehu le heqqul yeqînî le yeqî yani ve innehu le yeqî le yeqînun heqqun. Wisa. Wela tabîr bide çawa tabîr da apo ji nexşe bêje kamiyan çawa dide. Le heqqul yeqînî yani el yeqînul heq. Ha? İşte. E wisa wisa deme wisa çêdibe. İdafa sifet ya tekil mewsûf. Tekavvulu velev tekavvel. Et-tekavvulu iftialul kavli yani uydurma gotinê. Çima iftial uydurma dibêjî tekavvul uydurmeye lienne fî tekellüfen têda zorlama heye. Ev tekavvul minel müfteali iftiale ji babê iftialê ye yani ku ew ji xwe çê dike wisa dike. Ve semma el aqwal el mutekavvelete ew aqwalê ku tekavvulin yani uydurme ne tesmiya wan kiriye eqawîle çima wisa tesmiya wan wiya kirine tesgîren biya küçümsema bi wan aqwala ve tehqîra heqareta bi wan aqwala wana gotin nîne. Çimkî ewan gotinê ku uydurme bin bêne çêkirinê ewana ciya heqîqetê û heqiyetê nabîne. Ke qewlî el acibu vel adahik acib yani tiştê ku uydurma ecêb uydurma dahikê pê kenêye êwana tu tişkî di ciyê ku faydekî veya cîkî ku heqiyetekî veya heqîqetekî bibînin tune. Kennaha ev eqawîl cem'u eqwuletin ef'uletin minel kavli. Wekî cem'a cem'iyye eqawîl cem'a eqwulet eqwulet cem'a kavli. Seyda ew intisaf lê itiraz dike divê çi seyda? Kîja seyda? Divê huwe mu'tellun. Ev ku bêjin sumiye el aqwalul muteqawweletu eqawîlun tesxîren bihî dewam dike. Mu'tellun garîbun an qiyasi tasnîfi ve yahtemilu en yekune el aqawîl cem'el cem'i kel ena'im cem'a aqwalin cem'a tekavvulun ef'uletin ef'ulet ef'uletin uxuletin be. Yani ku li Kur'anê ew kê ve intisaf ku dibêje aqawîl cem wekî ena'im cem'a aqwalê be wekî ena'im cem'a en'am cem'a ne'emê. Wisa be xweş e ku bê cem'a uf'uletê ve ê ev ya dixwaze kî ku ji ew ê dernexe yani ji uydurmê dernexa ef'uletê yani ji kirina uydurma fi'lê dernexe noma ku bê uf'ulet yani. Apê ji mexşerî miraata wî dike îca intisaf riayeta wê dike riayeta tasnîfê dike. Evet. والمعنى ولو ادعى علينا شيئا لم نقله eger dawa bike aleyhê me da dawa tiştekî ku me negotiye eger dawa bike leqetelnahu sabra em wî sabren bikuje. Sabren kuştine ve yani pêgrew bikuje. Na na yek pê dikre yek jî dikuje. Tamam pêgrew bikuje. Pêgrew girtin kuştine. Pêgrew Yedi yedi yani. كما يفعل الملوك ملوك ويا قتل صبري dikin بمن يتكذب عليهم إيكو ودرما ضراوي الوقت معالجة بالسخط والانتقام. عجلا غضبه وانتقامه أو جوانا شتكن بالصبر. فصور قتل الصبر بصورته. أطيا تصوير كرني قتل الصبر بصورته بصورة الصبر صورة چیه پی بگیره و قتل. ليكون أول جبوك الذهاب. Fazî, daha bibe qorqunç, daha bibe zor. Wewe ew jî ev e. En yuxeze biyedîhî, bi destê wî bê girtinê, we tudrabe reqebetuhu, û li stiyê wî bê xistinê. Bi destê wî bigirin û li stiyê wî. Îca we xussel yemînu anîl yesarî, gotiye, Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl leexezna mînhu bîlyemîn. Îca çima Leexezna mînhul yemîn e. Çima ji ber yesarê ve xasê bi yemînê ve kiriye, Li'ennel qettale, qatil, îza arade en yuqi'ed-darbe, wexta ku îrade bike ku darbê waqi' bike, fî qefahu, di çema stî wî de, exezehu bi yesarî, wî bi çepê xwe digire, destê xwe yê wî bi çepê xwe digire, yanî wî bi alî çepê digire, Qefa. Bi çepê digire, bi destê çepê, bi milê wî yê çepê digire, wê gavê şûr li çema sî ye. Ev çema sî ne zona qefa li nava serî wî dixelo. Qefa wî çema sî ye. Çemala sî sî. Goro çemala sî vayê tê fî cî dî li sî wî dixe. Evê ku sî wî dixe vayê tê hê. Ev ya li serî wî dixe. Ew ya li oniqê dixe, li sî wî naxe. Ew ya li qirika wî dixe. Ve îzâ erâde en yuqi'ehu fî cîdîhî, wexta ku îrade bike ku qetal darbê waqi' bike, darbê fî cîdîhî di qirika wî de, di siyê wî de bike, ve en yekfe'ehu bi seyfî, şûr bîna qarşî wî a ber çavê wî, a wê gavê, ve huve eşeddu alel mesbûrî, ê ku hatiye tê sebirkirinê yanî ser vê qetlê en zor ew e Tu şûr bidî ber çavê wî, tu bi rastî wî bigirî, te bi destê xwe yê çepê bi rastî wî girt, vilê wî yê rastê, şûtê li pêşiya stî wî xî, ê wê gavê şûtê ber çavê wî. Çima? Lî navarî île seyfî, ji bo ku li şûr dinêre, a wê gavê exede bi yemîn, bi rastî wî digire. Bi destê çepê bi rastî wî digire, bi destê rastê ji alî pêşî ve li ber çavê wî şûr tîne, li qirika wî dixe, li stî wî dixe. Ev ya daha zor e. Çimkî ew ya şûr nabîne, ev ya şûr dibîne. We mena li exezna mînhu bîl yemînî, mana vê ayetê çi ye? Li exezna bi yemînîhî, em ê bi rastê wî bigirin, kema enne qewlehu, gotina Xweda, leqeta'na mînhu l wetîne, leqeta'na wetînehu, em ê di şa damara wî jêkin, Wa beyînun ev ya zahir e açık e. Ez zoram yanî dide îşaretkirin ku elif lam îwedê ji pêş mudaf îleyhî ve ya. Le exezna mînhu bil yemînî yanî bi yemînîhî. Tîne we tînehu. Erê ya. Wel we tînû niyatul qelbî damarê qelb in we we heblul werîd ku em dibêjin min şa damarê qelb. Îza qutî'a mate sahîbuhu xwedî wî dimire. Ve quri'e welew tuquvvile alel bînai lilmeçhûlî jî hatiye xwendin. Welew teqevvele welew tuquvvile eger ku bête qewlkirinê ji terefê yekî de, ji terefê herhangî kîtekî de em ê wiha lê bikin. Qîle hacizîne fî wesfî ehedîn. Qîlekî gotiye hacizîne dibe sîfetê ehedi, fema minkum min ehedîn hacizîne. Çima? Ew mufred e, ew jî cem e. Çima sîfetê ehedunê ye? Dibê li'ennehu ehed bi ma'nel cem'e. Ketiye siyaqa nefiyê. Wewe ehed ismin yeqe'u Fî nefyî wexta ku di nefyî de be, fî nefyîl ammî misli fî lefzê ehedinê de el wahidu wel cem'u wel muzekkeru wel muennes. Mufred, cem, muzekker, muennes di lefzê wahidê de tem bi sêwan e. Ê wê gavê meriv kare ehedinê Ku di siyaqa nefiyê de be, meriv cem'ê jî, mufredê jî, muzekkerê jî, muennetê jî têke wesfa ehedê. Ew seyda ne seyda ne nekîre çi bû? Me got tiştekî nekîre ku dikeve siyaqa nefiyê umûm. Me got çi nekîre dibe bila bibe wexta ku di siyaqa nefiyê de be özellikle ku min jî li serê were. Fayda umumê da umuma tekîda umumê. Tekîda. Tamam işte. Ve minhu kavlu teala la nuferriku beyne ehadin min rusulihi. Ava min rusulihi beyana ehadine ehad virda Müfrede ew cem'a. Ew cem'a. Cem'a müzekkere. Lest ya nisa'en nebi lestunne ke ehadin minen nisai. Lestunne ke ehadin minen nisai. Ehadin minen nisai. Nisa cem'a ehadin müfred. Bele. Ehadin vanika şey veki ehadeki ji nisa û nînin. Avaş biçe. Ve demiru fi anhu. Demira anhu da. Fama min ehad anhu hacizine. Anhu hacizine. Fama min ehadin anhu hacizine. للقتل أي لا يقدر أحد منكم قدرتنا كي يكجوا أن يحجزه ونوي أو أبيب تقولي ومنع بك وي عن ذلك قتله ويدفعه والدفع بك هو وتقولي عنه قتله أو لرسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ما منكم من أحد عنه يعني عن الرسول. أي لا تقدرون من قدرتناكم أن تعجزوا عنه ومنع بكن رسوله القاتل قاتله ومنع بكن ونكاره. وتحول بينه وتحول بينه ومنع حائل أنجل دنا بين رسولي ودنا بين قتله دا. قاتله دا. والخطاب فما منكم من أحد خطاب للناس. منكم أو مقصود به الناس. وكذلك سواء دميرا منكم للناس أو في قوله تعالى وإنا لنعلم أن منكم مكذبين أم منكم دمير جبو ناس. من. وهو إعاد وإنا لنعلم أن منكم مكذبين محقق أمددانك جواء جلي إنسانا قزمك جاوي مكذبين بآيات ما بكلام ما بن هي إعاد على التكذيب يعني أمددانن يعني أميوان بدنا عذاب بها. أه شو؟ أمددانن demek أميوان بدنا عذاب. يعني شيء إعاد يعني اوكي جفا قوية. تهديدة تهديدة جفا إعاد جوا ج جوا اوكي ج توعيدة وعيد وعيدة يعني جفا تمام سوزاينا بعذابه يعني بلى بلى جف خورنا جف خور من جف خورنا بعذاب من وقيل الخطاب للمسلمين وإنا لنعلم أن منكم المسلمان رأيه والمعنى أن من قسمك المسلمان ناسا سيكفرون بالقرآن. والله في زماني دايكم القرآن كافر بنطر العياذ بالله bilmeyerek وياخد yani ala kısmeki ya Rabbi İslam'a خد ما خد هدايتك خد ما ما يصلح كلامك برقنا. وإنه الضمير للقرآن إنه قرآن لحصة على الكافرين به المكذبين له. إيه كافر بقرآن ومكذب بقرآن هنا جوان راح حصلته كينجي إذا رأوا ثواب المصدقين بها وقتكم ببينا خير أوانكم مصدقين بقرآن خير أوان ببينا أو جوان حصلته كدروا زنتيبة حتاني أبديا أو جوان كدر ويدا ما في إيمان نان كتنا بها. يأخذ أو إنه ضمير للقرآن أو للتكذيب ضمير تكذيب وإنه تكذيب القرآن لحق حسنة على الكافر وإنه لحق اليقين جاكد به وإن لا اليقين قرآن يقين حق اليقين يعني حق اليقين يعني يقين كحق حق اليقين كقولك هو العالم حق العالم يعني أو عالم يعني عالمك حق يعني حقيقة عالمك كبرى علمي حاكميته وهي عالمة يعني حق العالم وجد العالم يعني جدي عالم والمعنى. Le'eynul heqqî we mehdul heqqî. Nefsa heqqê ye û heqekî heqa yeqîn nefsa yeqînî ye û yeqîna xalis e. Seyda, Ez wilam ew li binî dibê çi tîbî? Qewluhu we ciddul alimî qîle inne me'nahu men sîwahu minel alimîn. Ciddu ciddu men sîwahu minel ulemai. Yanî? Yanî ji ulema xeynî wî ev ya ciddiyê wan e, yanî daha wisa temkînliyê wan e, daha quwetliyê wan e ew bêne. Fehuwe bil îdafeti îleyhi hezelun. He? E men sîwahu minel Ez ulan we ciddun minel alimî yanî men sîwahu minel ulemai. Yanî ev ya bi nisbet bal alimê xeyrî xwe alimekî ciddî ye. Fehuwe bil îdafeti Qîle inne îleyhi. me'nahu men sîwahu minel ulemai fehuwe bil îdafeti îleyhi. Hezin. Ez vel îdafeti fî. Ve fî heqqul alimî bi me'na min. Fî heqqil alimî bi me'na min. Heqqul alimî yanî heqqun minel alimî. Yanî ji alimkî heqqun minel alim. Wekî ku dibê xatimun min fiddetin. Heqekî ji alimê ye yanî. Ciddul alimî seyda ewa nebe ecêba. Yanî çunkî ciddul alimî alim gerek ne ê cid be yanî men sîwahu be. Çunkî îdafa şeyî bal nefsa şeyî va ji bo ku neyê kirin ciddu men sîwahu minel ulemayî. Yanî Cidda wan e. Çawa cidda wan e? Cidda men îca mana ciddê çi ye eceba? Ciddî Yanî ye ev ya men mana. sîwahu minel ulemayî ji bo ku îdafa şeyî bal nefsa şeyî va neyê kirin A ew Ew ya ji ber wî ye yanî men sîwahu, ciddu men sîwahu. Ne yanî ewan ew alimê ku ew ne di nava wan de ye ew ya cidda wan e, se'ya wan e weka xebata wan e tiştekî ka cid mana çi ye nizanim ez. Walla cid dibê ciddî Cidda wan yanî ku ciddiyet mana. Yanî en alimê wan e seyr en alimê wan e. Wê mana. Seyda en alimê wan e. Tesebbihillâhe. Wek em bêjin taca alima ye yaxud tiştekî wisa yanî qesdê wî yalnız ew alim gere ne di nava wan de be ha men sîwahu be yanî. Dibê we mada te'qibuhu fî axiril waqi'etî mukerrereten ya wê çawa derbas bûye bê çawa bibînî ka Xwedê çi dike. Xwediyê min paşê lê bide. Tamam. Belê Seyda. Belê Qedîre Seyda. Eyn di wê derda jî heye yani. Fesebbih, Fesebbihillâhe bi zikrî îsmihil azîm, Tesbîhê Xweda bike bi zikrê navê Xweda, navê mezin, we ve ew jî zikra navê wî yê mezin ev e qewluhu, Subhanallâhi, Subhanallâhi, Minezeh Xaliq, tiştê ku ne layiqê bi ezemet û bi ewsaf û bi kîbriya wî ne, we'bidhu, îbadet jê re bike şukren ela ma ehelleke lehu, ser wî mayê ku Xweda te kiriye ehl ji tesbîh û şukrê re, mîn îhayî îleyke ku wehy Seyda kiriye ji bi bal tesbîh û te re. şukrê re ma ehelleke lehu ku vê rîsaletê ye ku nubuwet e ya na? Erê ew ya ê Pêxember aleyhî selatu weselam e. Em dixwazin kî ku em jî bêjin hemd û şukr ji Xweda re û Xweda jî nesîbê me kiriye em ji xwe re dixweynin am jî dixwazin ziyad Way divê binêsim ma ehelleke lew min îhaîhî îleyke ji xwe divê ez ona. Ji wehya Xwedê baltir. Lê a way divê a belê. Îza an Resûlillahî nebêjin, gote men qere sûretel Haqe hasebehullahu hisaben. Yesîre Apo Xetîbê Şerbînî jî dibê, Ve ma rewahul Beydawî tebe'en li Zumexşera, Men qere sûrete El-Haqet hasebehullahu hisaben yesîren hedîsun mewdû'un dibêje. Belê, esabekumullahu xeyren kesîra.